BJP ke dijual masih APHLC lah kalau itu orang lo. Lagi itu, nanti nanti. Adon si don trokep rahini BJP pen ong nei lo la pen Congress pen la pen ASDC pen alang litum ni tumalong don trokep rahini APHLC long pini nang join dun lo aprang hala election kedo aprang aparte non election tang det ni litum rem det api nang join dun ong tunai lo kachini pen si non nang join dun lo election hut posonte kopinia son ben nang join dun ni mene poisa long yi mene po nang join dun ji mene seta non mang poisa ta long le thang na long le bo bang chini lo seta autonomous state ke long po siksidul ke pangtang unpo la APHLC tu pu chini si nang join dun pini nili tuma binang BJP phan la pen Congress phan kasorsa ka tengkheng ong nei lu ASDC phan nili penang penung sorsa se nili bangke pinita nili sorsa se det ke dijok panthan la hello nili tu kasorsa lote hala cinema hodle fighting lote jok ta ning dok ke di lang dunji ke di la bangke lason lezi che sorsa lote ka dove munetum ingneksoi aning rong ti hedi nang lang dun nang judun sita lak ali ke do o ek ante alia bang do ahok kaning yeji ahok ka peklang ya phan ke ahut peng ke sorsa nang kok la tiga ahok lo la tige atema pinita punang kok lo hala 2021 aningkan hala pion sukidar kerani atom phan an recruitment mane appointment ji aphan a lo selam lo hap council along assembly along ilituma CM EM MLA tu dodun clip ke di thang da pudun de det ke alang litum se punane ni tu chini dun de lo bang pe pas det anya non ge porikha ta tumi dik a het si dolang bang a khe ong mu dak rei re non ge pion anta sweeper anta kerani ka dokave itum CM EM tu ge appointment pion e non ke ai pion e polo ke cheplang i pilo bang a khe si wang pakoda angge ke wang lo te sakuri panchot kalidet pole alang litum long lite chenam pole piso en pole dak penando pole dak angge dak do tom phan khasia tom phan aprang da pulong lo la give and take pulo angge nang tum la khanapara jorabat barnihat lai hui along lay up soy mile la kadok pe along lay pon city angbong guwahati city along lesi nang tum P2 deji pule angge hapu habit si nang ji pu nang tum Hong Kong pia porloma uni na cuma doman pulo nang tum la give and take ke ding nang nelo pulo nili tum ki pu ke nonamat ke 1951 aningkan kapi thik tang a boundary ateng si donang ji pu helo ni tum ki pu non tala si pu bomlang aku jong si lason kopini long le en ponchet pechat ji pulote en ponchet pechat parke la karbiang long ka do via mat la pen khasihel jointia hills atum anching room to pet amat meghaloi pinchong to pe mi la bang sikimi pusine tungi mata la ka prang APHLC tum ta la so sika demand lo kente la pen 1969 ningkan la ta long et lo kente hala bang so hala bang sine tum ki mi pusiku na pen ni tu ngachi nia tengke la give and take puke khasia tu mata kroi kre pusipu ha silong da non protest bomb pusi arjulong Pokpen Disobai field school mate Batu Aklam along Singhasan constituency along nilitum kachini na pen karjudulong amuke pinso arno supen kadu kavesi bang thong kebra sirket lapuan apai BJP na pen congress pen na chipa ogdundolo APHLC along Singhasan constituency long women ping nang litum women ping kuan sekang tanglik lo oh labang isi metric equation lo nang karju ning arong piglo ning sam piglo athema ladak rong nagar women wing atuma bang kopi kamatha kopi aning kachil lar lo ne alaga arnam si kam claim lo pusi nilitum ning chethepon lo athema kidam tang BJP election ahu la rong nagar PS long ki lukam ta long le kedi meeting ta dudam long le kedi bon si tami rong nagar PS pensi haladak women wing abang amit hang amasi aning chebat hasi latum wang baklo adon pensi latum nilitum aphan women wing nang sengnon pulo laben api hai pi mikring leng pis tami alang di chepadupik laben alang di organizing secretary lason
thaksi singhasan pen women wing non nang chon ji do ulang la pen nang chon tang atum tang alang litu ani nga klong ben sila dak nang che song dun no Tanda dah son alam ni, hala BJP itu penangan ni je bom la re-election alam apa tak kenal itu mana ketanpa ke joy rat pan ke pamang hu si penangan ni je pondo la so putak nang itu APHLC women wing pen kopi si puji la so putak nang itu kopi si ki pui la pen kopi si ka chini tun do la pang so putak la re-election ahok pe dalam ke litum la re-election matila aku non election aku election do thuwek nangi ko aron bang khedi Assam State Election Commission atum khedi panchayat aron pensi ladak chuge damtang election nang bidat lo tangte panchayat aron pen ke ilitum 6 schedule areas long ke nang biya masi un nang biya masi long le lapen paragraph 2 sub paragraph 7 lapen 20 paragraph along ke tok ateng talason lo nang mithang adim nang mithang si chidu nai nang mithang adim ke nang mithang si vote jok long lapen nang mithang adim ke EMCM MDL MLA kusitami ladak nang mithang khai tum si dolong ni thur long ni lapen ke katuk kawita ladak nang litum si song long thit nang jipu la so rona teng pen lutang te la ilitum dake panchayat adim kali dake 6 schedule areas an ke dake panchayat aron pen ke election ang bilong le athema la dake ilitum inglong akhai tum si ki do adim ha phusar phisar adim pen sitame ilitum ha British adim akai pen sitame nang tum mithang adim nang tum chari non chalong non do non reng dog reng ni non nang tum mithang adet ke nang tum le nang tum do non thak non claim non pusi ilitum han British jin kai ta igipu tang te piniar ni Assam State Election pen commission pen kopilo dak panchayat aron nang gibi laki never it can be because this belong to the scheduled tribe areas belong to inglong khoi tum sila daki khang our side pen si claim lai people lo karbiang la so kang ther lai adin ring in the sense women wing laki reshuffle ako puthot haladak ke sing to me ji aphan si komamasi dedicated wholeheartedly willingness to serve the self and society lahaya jerbi to aphan ako lakang ther lai constituency son na bang nilitum ako chihumri dam bomlo lapen juheta haladak ma joining ta dolo langpher constituency ke hai kongrong bi pen stami mohes tami nitum chingkilo women wing haladak ta non reshuffle aphan bang sararak non langpher constituency chot kalisi along ka prek sitami lapuson mane kangdang kring lapuson kache theklong hedi laso ki kom hoy adim ki jum hoy adim ke nilitum mithang sitami LE pen nilitum chedam bom lo CC pen chedam bom lo lapen central pen stami nilitum rotation nilitum chihumri dam bom lo pini pen bangke kongres aphan ke iri le mane an cepat duk dun kan krip phang ko cepat duk dun leta sar sisteme election hut sisteme akam ni claim pidonang pik cepat duk dunang pik lo long arlok an sisteme campaign ke dan pipen dang lo durthe kupima anta sisteme ni tum hanke nangaching hon ko asona bidalo Kongres lang kopi ar pula ni nami ke ni liban ke la kong singason pen mila pen ke vice president nasi nili bangke kongres pen apana bangke ni bike ke cekak dun lo lasi pin bangke nili tom kan je aisar bang ahok hempre kalam nang ban pipo ma 6 sidul putha kalam ha sidul putha kalam nang than pen ning ching sa mane nili bangke je aisar le nang bai putagali la pen ang tong isar le nang bai putagali la pen klem rap pedang la pen tum le nang bai putagali ning ke hang ning kang sampen sampen lasi son lo sumara school nang bon pila government ke do tuustame la hai pen ning ki dukdam ning ki choi dam la so pen se ke kongres pen chilian spin ke so party long chupa apen ni an society Disobai puling ama puling ke thom stame kongres amune phan an ke ni chi sam lap ti pusi nili mang ke man lo mala ke claim dala son ini stame pini na pa joining ta kongres pen se choro par pilani puling ni thong phan sta meni li kongres amune ra phan an ke ni ke cheban lap ji pusi ning ke hang lo ma non tap non pini na join do sta kongres se on ko kongres pupilo ni like ko BJP aphan bang ruling party do mata ni jing samse si Disobai puling ke thom sitame ya aisar nang tha nang mum na soi ning kang sampe na masi puling ke thom ta ni litum ke daksi chi pahai de ke lanon ke bang ji MP ho sitame ke dam tang an su se ke ne son
population ang sa sini litum nili bangke kabor imbo ang sa sini like palong tuji mahai mane congress pen BJP hane da punjiro si biji ang sini like Nalimen kopi mau teni. rinarong karpi nili rong gedak kene yo joising tok biro Tolong.